गोबांमा जे बडि पार्ट गुबुननि organ रगबो spread थांखा बर' अंखा हंके बिनि लान्सआव थांखा लिभाराव थांखा ओमफ्राय ब्लाडआव थांखा तै ब्लाड क्लट रग मंबायखा ओमफ्राय तै टिउमार हाइ बतंग बिनि बेक साइड ओमफ्राय साइड ता ओमफ्राय दाबो गोबां मासिं दंसियो कायसा जागा हंके सार्जारि रग फनो क्लाइमान खामो ओमफ्राय आमहाय गोबां जागासे बिनि बाहारै दंबायखा रम साइड दंबायखा ओंखायनो आबुनि बागै डक्टर रगासे रिक्स नालिया borok yakarai reihata Dinini update dara pohor de manje sonjona de mane update phai sapai kya angke tabuk sonjona de ma basine da basia tabuk je dara pohor sara sara ne sai khunari ka je doctor sai khunari ka derek no je sonjona de mani tabuk body rogo kidney rogo liver rogo joto jaga no tabuk je panjara rogo tiuma unjak angke joto jaga no spare ongoi thangka joto jaga no bere thangka angke obono tabuk sagjere khaina pano khaimaya mane doctor rok bono risk tasak dia hingke tabuk derek no borok no refer holjaka o jaga phari dia hinui doctor rok pura sairika hingke tabuk dara pohorni khoktui sonjona dema basine da basia bini khoktui khuna laisili hingke tabuk dara pohor kap kapuni saka hingke phaidi chung bini khoktui khana laigano phongka hamjatono koya sanjanani update norok no rina bagise ingena rok kabangma borok saimana mo songjaka sangbaikha abono bini final update ang norok no rina bagise ingke जों saimano sini koya sanjana cancer manjakjak जों bono treatment khlainani bagui Bangalore tolai phaimani abono rok jotono sio ingke जों sekango phaikya 17 tarikh जों phaikya ingke जों hospital duita choose khaimani kaisa SCG tei kaisa hingke Sri Shankara ingke aboni bere Shankara tesa komni tesa affordable khaimano hunai जों aro admission khaina hunai direct tolai phaimani adino ingke sini flight 11:30 toni ingke phaite belai horom thangka ingke जोंहा horo थांलायखा emergency o थांलायखा hingke yango bo to ani dolok tongo borok contact khai abo haike जों tlanglai mani hingke tabo kok hingke abo se जोंहा dino bono tlangkha hingke bini Tata ni to sini report tong laphoni hingke aro joto phonoka haipano bono admit khaimalia doctor rok saklai rekhata borok report nai saka mane nglak oro nglak borok yakare rema haina hingke joto report naioi tam wngkha tabuk bini bo hai problem wngkha hingke aboni rok no kisa sanai bini hingke kwbangma je body part gubuni organ rogobo spread thangka बर' अंखा हंके बिनि लान्सआव थांखा लिभाराव थांखा हंके ब्लाडआव थांखा तै ब्लाड क्लट रग मंबायखा हंके तै टिउमार हाइ बतंग बिनि बेक साइड ओमफ्राय साइड ता हंके दाबो गोबां मासिं दंसियो कायसा जागा हंके सार्जारि रग फनो क्लाइमान खामो हंके आमहाय गोबां जागासे बिनि बाहारै दंबायखा रम साइड दंबायखा ingkene aboni bagai doctor rogase risk nalia borok yakarai reihata ingke bini abo kok yakong o semi hingke yakong phano tan suiman khamon hingke yang saka bo bisingo bo joto jagase motamoti baharai thangmani bagai doctor rok mane yakarai reihata hingke nongni rang bo bainai private hospital bo hingke ba hingke rok Ghana ni kaisa government hospital tongo kidwai aro phano tlang de hinai songo refer khario hingke abo song video bo rikha chini koya bishal ni oro bo nukhona tei ani oro bo yang update dekha hingke abo haike song aro tlanglai thangka tlanglai thangmani aro bo same condition no abo haino sao hingke joto report nai borok bo same no ta abo haino hingke last option rekha borok norok chemo start khaimano chemo bai jodi thangkai ba thangka thanglia kai ba thanglia
hingke bini to last nini 5% 10% abo hai simi si tongjasio chini kuya sanjanani hingke mane belai khai dukho nangoi phaio aborok khonakai chong miya bo sini aro salai belai khai kab laika jotoni borok video nokbai khema chini mokolni mukti rokta hingke bini ama song bini baba song to kono sia hai sing thangba kya kabmang abono songbo belai khai dukho nango bini babai asa kosto kai tulai mani ta hingke tabuk abono last option bini chemo reoi bansi kheba bansi kha bansi liya hingke ba bansi liya amo haita borok samani hingke norok chemo start khaimano bongni kidwayok khaimano hingke problem hingke abo se sakango borokno tata talangfru borok phaifru bini mama o je biopsy khaimani je block je tissue no tubujak liya aro no hospital o kaboi phaijaka hingke tomung na tissue je block biopsy ni tongkha hingke o kidwayo no bono chemo start khlaiman khamuta hingke tabuk main problem hingke abono je block kwrwini ni bagui bono robo chemo naimaliya doctor rok khai size khaikha norok tata o tesa back khlai thangdi nongni jehetu aro se block ba aro tesa thangai chemo start khaide hini sauta hingke song tabuk sab lainai discussion khailai tabuk song chini Bangalore team ni Dinesh chini brother Dinesh bo bai thangai song tamo khlaiman borok bo haike sobaiman tamo khlaiman khlaimaya senabo mane kok sab lainai kisasa chekon sa song discussion khlalainai to tabuk thangai hingke miya to song rest khlailai kha asuk thoya saya kha tonglai mane miya tini sasa tholai kha ta hingke bini ekdom jora kom abono belai khe jora kom bufrojani tamung thano kebo saimania abo ishor simi se saimano hingke tabuk ishor ni thani se bini langma ishor jokhon langma rekhaba ishor ni thani se bini langma doctor rok to mongsa khlaimaya borok abono last option na surgery khaimano kono khaimaya bini tei chemo simi se kaisa bini last option tongse chemo rei thangkai ba thangka thangya ba thanglia hingke 5% 10% hingke tonorok bo sio kwbangma sinai dong hingke kono khaina kwrwui kono upai kwrwui tei amo haita hingke abono song belai khai wana laijak belai khai dukho bo nanglaijak tei norok kwbangma saimana mo sungjakha saimana bo nangnai aboni bagai update dio song asuk kosto khai subalaikha Tripura gwnangui chini dofa gwnangui raino subalaikha hamakhai cherai khonai sikla sikli okra sakra joto song bini bagai emotion nanglai tongo bini bagai dukho nanglai tongo social media kholokaino bini mamang donation khanglai mani sorilai mani kablai mani abo khaimang angbo nugo hingke aboni bagai joto no hambai mario asake song bono support khlaimani sobalai mani hingke Tripurani song sobalai mani bising bono ongkhana asuk khairokjaknai asuk sobajaknai chini kuya sanjana ongkhana bono record haibano tabuk obo chini yago ya bono mothangmani doctor rok ni yago buya bono mothangmani tamokhai ishor simi se kaisa abono sanai abono update katal hingke song tabuk discussion khai tamo khaiman maya song nailainai hingke belai khe hambai update dei tongphinai nai tongde jotono no hambai।